Ibá APN Rohingyar hóbor, aijja buidbar 13 tarík, 3 mac, 2019. Añí Muhammad Ashfaq. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Hóboror surhí. Tazarat goríbou de tonzimoré Arkanot gólitou dibolla acá gorér Amerikar embasidor. Amerikar uorottókar palimentor mazé Rohingya ókkolor mamalaré tulí dibolla kucíc gorér Rohingyar ekthibis ókkolé. Rohingya refuji ókkol Bácan cóoror mazé bala zuri no zaibou buli hoiyóre Bangladecór hókumotor torfóttu geranthi faiyé Amerikar embasidore. Hóboror húlasa. Arkanor mazé Bormar militariye hom abadi koum Rohingya ókkoloré insani hók mari goríyoré koum hótom karwai, jenosaid goijjé buli hoiyóre dec bidecór somazor zur diyaré hom goríbolla Bormar hókumotor torfóttu azadir sáte tazarat goríbar ejazot dibolla Bormar mazé asé de Amerikar embasidor Scott Marshale acá gorér buli hoiyóre hoiyé de híyan zana giyé. Mandalay kolejor mazé mitin goijjé de híbar mazé Amerikar embasidorottú estudent ezzone Arkanor mamalar babote Bormar hókumote hondilla karwai gorér hén hoiyóre fusár goijjé bar juab híyan diyé buli hoiyóre hóboror mazé leikké de mozin zana giyé. Bormaye Arkanor mazé tazarat goríbolla baindé de tonzim híbaré dec bidecór somaze kobul gorí fare fán sóiyi hóbor ókkol aní dibou de híyan acá goromor buli hoiyóre Amerikar embasidore hoiyé de híyan zana giyé. Dec bidecót tazarat goré de tonzim asé de híbaré yó Bormar mazé zaiyóre Arkanor mazé tazarat goríbolla Bormar hókumotor torfóttu ejazot diyóre sóiyi mamalaré decóitta ókkolor muúntu aní dibolla acá goromor buli hoiyóre Amerikar embasidore hoiyé de híyano zana giyé. Bormar hókumotor zimmadar ókkole lak lak Rohingya ókkol refujit giyégoi de híinoré tazarat goitto zaibolla dec bidecór somaz ókkoloré bon gorí raikké hén hoiyóre hoiyé de híyano zana giyé. Uttor Arkanot Bormar militari ókkole Rohingya ókkoloré zulum goríyoré koum hótom karwai, jenosaid goijjé de híyan Amerikar nisottókar palimentor torfóttu giyé de Disemboror mazé beggúne ekkattha ói bút diyoré elan gorí baade aij foijjonto Amerikar uorottókar palimentor torfóttu mamala híyanoré kobul gorí no lode híyanolla kobul goríbolla dorhás goríbou buli hoiyóre Faith Coalition tonzimor zimmadar Imam Malek Mujahede hoiyé de híyan zana giyé. Guñça duniyairé hókumot gorédde Amerikar hókumotor torfóttu Rohingya de ar oinno hom abadi koum ókkolor uore Bormar hókumote zulum goríyoré jenosaid gorédde híinor bisar gorí dibolla dorhás goijjúm buli hoiyóre yó hoiyé. Mamala yíanoré uorottókar palimentor mazé fáisala no goré de híyan asóliyotor mazé Mitch McConnellor zoriya hén hoiyóre híbattú mamala yíanor mazé diyan dibolla zorurot óiye de híyan dorhás goríyum buli hoiyóre Imam Malek Mujahede hoiyé de híyan zana giyé. Bormar mazé hom abadi koum ókkoloré zulum gorédde híinor bisar gorí dibolla de decór bútore koum beggún ekku fúañti cántir sáñte tái faribolla uorottókar palimentor mazé dorhás goijjúm buli hoiyóre Arakan Institute for Peace and Development tonzimor uggwá U Shwe Maung-e hoiyé de híyan zana giyé. Amerikar de Kanadar mazé asé de musolman ókkole banaiyé de tonzim Burma Task Force-e uorottókar palimen loiyóre dol óibolla entezam goijjé de híbar mazé Kachin, Kayin, Chin hítara yó mitin híbar mazé uçíbo de híyan zana giyé. Bácan cóoror mazé Bangladecór hókumote Rohingya refuji ókkoloré becá becí fesiliti dibou hoileyó góno góno thuán boiyar aiyé de híyanolla Rohingya ókkololla zanor hótara asé hén hoiyóre kessú NGO ókkole boyan goijjé de asé. Hossó zodi Rohingya ókkol héçe zaiyóre sáhara loi táker goi de óile Rohingya ókkole nizor miçi de nizor decoré hárai felaibou buli hoiyóre refuji kempottú Rohingya ekzone hóboror mazé hoiyé. Kiyólla hárai feledde hén hoilé Bangladecór hókumote Rohingya ókkoloré diya híbar mazé guru sól mas ókkol failto dibou de híinor fesilitir mazé mol zolot fori zaiyóre Bormar hókumote hári loi felaiyé de nizor raitoré forai felaibou de híyan ocántir sáñte refuji kempottú Rohingya híbaye hoiyé. Bangladecór hókumote foóila baror mazé 1 lak foijjonto Rohingya refuji ókkol Bácan cóoror mazé loi zaibolla entezam gorédde héçe Bangladecót asé de Amerikar embasidor Armin Laiye Marcor 8 tarík lóti 10 tarík foijjonto 3 dinna refuji kempor mazé musáfiri goijjé de híbar mazé refuji kempot asé de hókumotor tonzim ókkol edde NGO ókkol loiyóre dola óiyoré Koksabazaror mazé asé dé rifuji ókkolóre sómolé dé tonzimor komicónar edde dipiuthi komicónar loiyóre dola óiyoré rifuji ókkolóre Bácon Cóor dhiyam mazé bola zuri no nizaibálla geranthi faiyé dé híyan hóbor uggúa ókkolóre hoiyé dé mozin zana giyé. Ruáingga rifuji ókkolóre Bácon Cóor dhiyam mazé bola zuri no nizaiyóre nizor moncá mutafek zaito saádde óile zai faribóu hén hoiyóre yó hoiyé. Amerikar embasidor rifuji kemor mazé sófor giyé dé híbar mazé Amerikar Red Cross, IFRC, IOM, UNDP, UNHCR, WFP aró oinno ham gorédde decóitta manúic ókkol loiyóre dola óiyoré Bácon Cóoror babote mocora goijjé dé hére. Dhiya híbar mazé góno góno thuán ókkol aiyóre hámica musóm hóraf ó hén hoiyóre mocora diyé dé híyan hóbor uggúa ókkolóre hoiyé dé mozin zana giyé. Aijjar añárár hóbor óiye dé eddúr, añárár hóbor gín aró saitó mone hoilé añárár YouTube ceneloré sabskraib gorí bel aikon yó sibi di rakó. Ar añárár hóbor gín fosón laiggé dé óile ar zone fafán céar goríyoré laikor bothon yó sibi do. Ar onoráttu kessú mocora dito mon táile koment sekconor mazé lekíyoré hoibá dé híyan acá gorír. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarkátuhu.